zamugera hariya mu bwami bw'Imana zose bakongera kandi kugira kutuzwa tukabwira turataha kandi cyumweru avuga ko abategereje dushimye Imana yacu yaciye Ndereya agatabaruka karuhuka hariya mu bwami tumereza twishimiye umugabo mwiza w'uno mugabo yari umugabo w'igikundiro umugabo w'amasengesho murambe Poli murambe kuko natakaje mubyanutse kandi bamuvyeyi we twagushimira kuko ubuzima bwe neza bamwihanganiye amaze kurwara twabika turi umusigo wo gushimira twagushimira umuvyeyi wacu Imana y'umugisha n'abana bawe bose bari bagasanga izo henzehezo byiza muzomusanga mu bwawe ukuri ngo yamubyanutse kandi yazuye amasengesho tagaga ibitaramo amezi agashira ugatuka ku mahombo utari kumugeze mukaci wabo utakari kumuramvya yari umukyanutsi kandi munama akavuga abandi bagabo bose bakavuga ngo agaceceka gusa avuga ariko twamusema twavuze ngo yari umukyanutsi w'Imana yari umugwaneza yari umukristo yagiye mu ijuru tidukekeranya ntidufite n'agasusuru tutakashe bwawe Imana imuha uburuhukiro bwiza kandi n'akanya gato tuzosanga natwe Imana ibamugisha amen.
basanga bagombero n'abandi benshi baryamye batakira uyu nawe yabakurikiye ejo namwe muzobasanga cyangwa twe tubatanga ariko muri mzi yavuze ngo nitwizeye tuzabona igihugu. Amen. Tuvuga ngo amen. Aravuga ngo kandi iyo ni kuri igomba kuganirwa, ni kuri igomba kuvugwa yuko tuzobona cya gihugu. Iyo ni kuri igomba kubwirwa abantu, ikabwirwa ababyeyi bagahumurika bakanira hari kuri dufite ituma tuyongera kuri bya byindi nitwizera tuzabona igihugu cyo mu ijuru. Iyo ni inkuru nziza, iyo ni inkuru nziza, iyo ni inkuru nziza. Asigaye
tuvuge ngo amen. Ibindi byose byiringiro bizabikwa gusiga urupfu tukagira aho tutwegeka. Imana imbagwe cyane. Tuvuge ngo hazaba amahoro menshi. Imana ishimwe. Haleluya. Nitwizera tuzabona imbabazi. Kandi ngo iyo ni uko nziza tugomba kugira